Ravikindlustuseta inimesed peavad arstiabi eest maksma üldjuhul suhteliselt krõbedaid hindu. Tallinna linnas on aga olukord teine. Kui siin elanik pole kindlustatud ning tal lihtsalt ei ole raha, et kallite, kuid vajalike visiiditasude ja uuringute eest maksta, siis hätta ta ka ei jää. Tallinnas tegutsevad mõned sellised meditsiinitöötajad, kes linna toel pakuvad abi siinsetele ravikindlustamata elanikele. Peamiselt tegeleb ravikindlustamata patsientidega doktor Jelena Agudina, kes võtab neid vastu Nõmme tervisekeskuses 2 korda nädalas. Kui patsient on rahalistes raskustes, kuid vajab veel ka edasist ravi, siis saab Agudina teda ka edasi suunata, et patsient ei jääks tõsise tervisehäirega hätta. Ütleme niimoodi, hüposotsiaalsed patsientid, kellel ei ole praktiliselt raha, meil on olemas võimalus anda mingi ravimeid ka kaasa. Kui näiteks tulevad inimesed, siis süügilestega võtma. Meil on terve kast salvi, siis parasiitide vastu seda. Üsna tihti on need patsientid sellise hüposotsiaalse elustiiliga. Eks me näe neil ka selliseid parasiitaiguseid, kui need on täid, kui need on sügelised, aga nad on inimesed nii nagu me kõik oleme ja ka nemad vajavad arstiabi. Kõige keerulisemate patsientidega puutub kokku koduõde, kes pakub ravikindlustamata patsientidele vältimatut abi Kauge tänav 4 varjupaigas. Väga tihti nad vajaksid ikkagi ka põhjalikumat ravi, edasi suunamist. Ja küsimus ongi lihtsalt selles, et kas nad on ise suutelised võib-olla seda ravi kaasa tegema või olema nagu selles head partnerid arstile või teisele tervishoiutöötajale ise enda tervise huvides. Kõigist Tallinna elanikest 7,5%-l puudub ravikindlustus. Kuid mitte kõik neist ei ole elu hammasrataste vahele jäänud. Näiteks Agudina vastuvõtule jõuab koduperenaisi, aga Soomes töötavaid kui Tallinnas elavaid inimesi. Kuid mis saab ravikindlustamata linlasest siis, kui ta vajab haiglaravi? Statsionaarne järelravi on Tallinna linna kodanikele jällegi Tallinna linnatoel võimaldatud Kallavere haiglas, mis asub siis Maardus. Kui me räägime statsionaarsetest, siis need võivad olla küllalt rasked patsiendid. Neil on olnud kas insult, neil on olnud üliraske trauma, mille järgselt ta vajab kindlasti pikaaegset niisugust järelravi. Need on põhilised. Noh, loomulikult kardioloogilised haiged, südameveresoonkonna haiged, nii nagu me kõik nii ka ravikindlustamatud. Aga peab mainima küll seda, et mis on hästi muutunud. Muutunud on statsionaarset abi vajavate patsientide hulk. See on kõvasti vähenenud. Viimastel aastatel on Kallaveres olnud korraga haiglas vaid mõni ravikindlustamata patsient. Järelikult nad parem kättesaadavus, ütleme, ambulatoorsele abile, eks ole. Ja selge on see, et kui tegemist on isikuga, kellel on mingisugune erakorraline haigestumine, siis selle saab ta nagu nii kõikides haiglates. Et see on rohkem niisugune järelravistaadium, mida kasutatakse küllalt sageli, kui üks ravikindlustamatu on saatunud aktiivravivoodile. See aktiivraviperiood läheb nagu mööda, siis ta viiakse ka näiteks Kallaverre üle. Lisaks on kõigile Tallinna elanike registrisse kuuluvatele ravikindlustamata elanikele tasuta ka kirurgi vastuvõtt. Enne üldarsti ja kirurgi vastuvõtule minekut tuleb end registreerida Nõmme tervisekeskuse registratuuris.